Piny. Abino ka rotowu ki ka kelo kwena ma pire tek. Kit ma wujola kwede lok otumo. NRM oye! Amito ni tutwalle acak ki dok i kom lok. Ma gikato kwede. Ka agamo, ci aloko lok manok ma lubbe ki yer ma tye piko mada nino 17. Wek aa acit alok kuca ka wagiko ki i katikati. Ento amito waco bot wun lwak me pa mina no, kabedo ducu ma wawoto pyem tye. Pyem tye pyem kikome, ma wod acel acel waco ni, Wan aye wabiloyo, wamito ni kwe obed kany. Pi meno, pien dano mapol ma ogure, Gum marac bulu mapol pe ocone i yelo buk. Weko kadi bedi nongo gwoke tye, ento i nino ye ngat mucone i yelo buk keken en arye i lain. Pi meno an apwoyo matek ni pi jo ma ocone i yelo buk ma tye kany, Nin dwe 17 dong kome. Apwoyo tutwal won kom LC1, Chairman nen calo okato ka moni. Amiti apwo matek. Amiti apwo won kom me wod ma party NRM. Chairman apwoyi. Amiti apwo wegi komi me cell ki amiti apwo lutela pa bulu pi structure i party NRM. Apwoyowu. Anongo waraga ma oa pi jami ma mitte pi Eklisia. Amito waco ki ludito me Eklisia, aneno jami ma ocoyo. Jami ma mitte pol. Pe waromo cobo weng lawang acel. Gikwanyo ki acel acel. Ci abinyamo tamme kwedwu wek anen mene ma wabicako kwede. Mukene an aye aromo timone, mukene omyero aket gamente ma malo i lyeto wek gicob wek otine. Ci aneno ka jami calo keyboard, Ka jami calo kabat ma giyubo pi gwoko jami eno yot kuman ko, wabitiyo egoni. Dong tye bene lok ma won kom pa pati okati kwede ma mito agam. Me acel, loko mac. An iya yom ni mac laine madit okato ki botwu pa mina noo kany. Eno ni tye distribution line ma okato. Line ni eno ni romo serving area kany. Gin ma adong kwede en aye me neno ni gikwanyo dong ki i dog gudi ci gicwalo i kin gang ka ma mac diki mac aket, ngat man dong ywayo cito i ode, ywayo cito i ode. I mwaka alip 2022, apenyo gamente madit Me konya ki kabedo 14 ka ma mito mac. I kin kabedo-ni enoni, ariya ma megwu tye iye. Loka Oetino, i Oetino wod kuca bene, awoto ki tyena wacito wa i cukul moni, atamo ngeyo Ray of Hope, wacito wa i ngeye, wapimo wa distan. Kunnu bene wamito ni gikub mac i kin gang. I ngeye lacen, gamente madit ocwalo lwongo bota acito i ministri ma loyo lok me mac. Ci giwaco bota ni, Ladit Mapenduzi, in ipenyo pi kabedo apar wiye abongwen, ento kombeddi cente ma tye nok. Pi meno wabikwanyo kabedo ma mito ariya matitidi, ariya mukene lac ka ma omyero gikub iye mac. Oweko kombeddi ma aloko-ni, wakelo pol me mac waonyo ka icito i KEB. Inongo gikwinyo bur dong gipito polo. Polle tye concrete pole, pol man ma gicweyo acweya-ni, pe bao. Kombeddi kare kare gitye ka kwinyo bur me pito pol. Lawor aye anongo cim ki bot Dano mo kun owaco ni jo ma tye ka kwinyo bur ki gum marac pe gungeyo ni ka moni lyel tye iye, ci gukwinyo oo i kom lyel. Ci dong gulega ni kit ma an aye akelogi, gitye ka keto pol maber, jo ka ma peko tye botgi ka ma giguro lyel-li, kero pe omyero akonygi. Ci awaco botgi ni gutitta ngo ma mitte wek akony korgi wek tic me kubo mac-ci omedde anyim. Co kombeddi gitye ka tong ka kwinyo bur me pito pol i kare kare man ma tye loka tung loko lum. Mukene gitye ka timone i wi layibi wa onyo pol bene kunu ka ma gipimo ki mukene i Kanyagoga ee. Giwacca ni gibicako ki kabedo abic ka financial year man ma dong ocakke-ni dok wabikwanyo kabedo abic. Ka mwaka manyen wabimedo dok kabedo abic tum i 2027 nongo wakubo kabedo aparabongwen nio ducu. Pi meno wubed ma cwinywu opye, mac obi-o wun dong luciti. Kuman ba, pi meno watye ka tute iye. Lok me aryo.